Ado gai yang tu. Jangan, nampak dio dah. Eh, dia sombong kan, dia lah kali iko. Tengok hari ko beda punyo. Ah, betiang. Bonai, Den. Jangan sombong. Aduh, dia. Kan, tak percaya kan? Oi! Ma kalian? Tinggal dah deh. Ma kalian ah? Oi, Jan! Ma ni ah? Jalan sebelah mana nampak nyimpang deh, deh. Iko, ko, ko. Mana, Pak? Saya ah, terbantu ah. Ah, itu dah. Oh, mikir deh. Ko, lagu tu. Oh, godang, bilang. Kontoi. Laju dia mah, lah topek pusai agak nah. Tunggu aja ko ni. Eh, kontoi lari buang dia ni. Apa dah? Lari. Enggak yang iko ni, licin nah. Cari dia mau dia. Rancak batang tu, Bang. Ngoceh lamo lah. Omak lah. Payak mandi lah. Alah. Somik banyak ah. Pikul yang gigi kalian lah, bau minyak kalian. Alah, diam lah lah. Woi, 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 woi. Tolong ambil adik den tu. Woi. Woi, mau dah lah. Ambil adik den, woi, woi. Ndak dah lah. Macam dulu ni mau ah, ya. Ada ancaman je, tolong aja lah. Beko capek urang tembak sampang, banyak urang mambiak. Oh, tadi aja utang ya. Nah, wah, tolong aja lu nak. Baik sampai jatuh lajang aku dah. Tak lah, jatuh surang. Mau dia nanya aku dah. Ih, kurang nanya aku. Latihan mana kau? Kama tak ada yang tu jago. Iko ko. Tengok ko. Di itu ni jatuah gua. Lah, apo nyo nyuruah ajo, eh? Harus ado aponyo. Timbal baliaknyo. Baa itu? Tapi ko kami nembak ka? Ko takuik buruang kami tembak ko, panjek kaki deh. Adi, bagi duo. Eh, nomor dah. Dan panek manjek. Sampai sanga, sampai sanga lah ko. Copek turun deh. Tadi baiak lah. Rompek sanga lah. Copek turun, jang. Denai, denai, kah? Denai, kah? Tu lah. Kopi ungge ko gulai kali, eh? Iyolah, goreng. Untuak camping ko. Tenda lai cukuik. Oh. Lai, tadi. Kan? Nanti lu, nanti lu, nanti lu, nanti lu. Kalau apo kalian? Jangan sombong-sombong dak. Kalian disuruah hantu ko. Ado gai hantu. Jangan, nampak dio dah. Eh, dia sombong kalian, dia lah kali iko. Tengok hari ko beda punyo. Ah, betiang. Bonai, Den. Jangan sombong. Aduh, dia. Kan tak percaya kan? Baco, Mak. Apa? Apa? Baco dulu ilmu Minang, apa? Aja lah dia cek, ah. Apa? Apa? Dia pakai cek, ah. Hah? Baco dulu ilmu Minang. Manga kalian kalimbubu ko? Hah? Wah, mikirnyo, Pak Uang. Hah? Jan sombong-sombong kalian kalimbubu. Rimbo ko batuan. Batuan rimbo ko. Sombong kalian. Tuan baiak. Hah. Batuan rimbo ko. Tu nyo batuan baiak, mikir, mikir, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh. Ko, ilang namo ko, ado GPS konten ni. Jan sombong di siko. Jan sombong di siko leh. Jan sombong di siko. Mau pergi ka pokok mikir. Hah? Masalahnyo kalian lah. Mikir-mikir lah kalian. Jokiak lah. Oi, maaf, apo cako? Pinang ah, pinang ah. Tapi nyo apo cako-cako? Oh, ni enggak, enggak. Enggak lah. Apo cako? Hei, ka ma tangkuruang aja? Indak bajai. Hah? Lah sombong-sombong di rimbo kami. Ingeklah iko tingga di rimbo tu. Indak buliah jalan pulang lah tu. Tapi dia ni paja madar. Lokek ni bajai. Eh, dia, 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 tuan. Sia lah jago tu. Kali tu sobok dalam rimbo. Nan gitu yo. Mak, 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 mak. Wang? Anu, mak, mak. Nan ka mak? Amir, Ipul, Pedol. Nak payah den ngecek kenyo. Wang ah. Sombong-sombong anu urang. Ilang kak anya kak ah. Tadi rimbo ma ko? Rimbo biliak ATM? Iyo. Eh, mada, lepas ni ya, ya, mai, ya, ya. Siko tibo warung ka. Sorry, sorry, sorry. Itu lalu, itu lalu. Man, dulu lah. Man. Ah, ya, simpang siko leh. Hah? Simpang siko. Ma. Ko. Salah dah. Duduak lewat lua. Ah, ya, tadi nak lua, aku duduk situ. Ya, sampai lah awak. Rumah paja aku baru, rumah jauah leh, rumah paja aku sampai baru. Masuk lalu. Tinggal rumah lalu. Ah, boleh lagi tak? Duduak lah. Ah, nak ada rumah lah. Duduak. Duduak lalu. Ah. Aduh, makanan lagi tio kah? Hah? Kita ni apo ni lah? Boleh tengok belakang pun dah. Yo, tio pun ada. Mau beli rumah kah? Cari ikon rumah kah tu. Oi, dia ado bawa kurma ko. Wah. Dah ada ngacik dah, nanti ada ngacik. Mano kurma? Jangan lupa. Ini Oji. Mano ni? Angkek yang cewek mah. Awal ya. Ayo, ayo, aku. Wah. Wah, iya. Ada. Ada leh. Ah. Dan yo. Dan yo. Asam, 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 tapi manih. Ah, iyolah. Ikonyo cok kantuak. Cok itu. Ba lu, rumah den lu. Ha. Alah. Lu rumah den lu, nak? Alah, alah. Duduk lah. Alah, alah. Iyo. Siko ado apo? Iyolah, ka mambaun lah. Kan tu baun dang. Baun boruak. Ha, tu ninyo. Hu. Hu. Wah, siko. Rokok, Mak. Hah? Rokok. Oh, rokok. Rokok. Tapi kah? Lamak rokok, eh. Rokok ma kah? Hah? Oi. Oh. Ma kalian siko kah? Hah? Rumah kami jauah dulu siko ni. Astagfirullahaladzim. Itu nan den. Jalan main nyombong juo, nah, nah, nah. Ko akibat nah. Awak tangah rimbo. Main nyombong den, eh, eh. Kalau dikecek, anda kurang. Itu bodoh, ang tu lo. Ah, jalan dulu. Ai, ai. Ha, punya gula dah. Oh. Oh. Iya, iya, itu manga karimbo, karimbo tu sombong. Ma, Mak. Karimbo ka? Ah, mangang. Ma, Mak. Ma, siko lo. Hah? Ma, Mak, siko. Aja milari dulu, kan? Eh, milari dulu, kan, ko. Oh. Lengah situ, ang. Pasti nak ko lari lu yang lihat ka. Ni namu tibo dek tu gak lah. Itu gak lah. Ha, kan? Iya. Eh, sah ni, jangan. Gak lah. Di depan ni nah. Eh, mak ini kah? Ha, siko. Eh, dia bajalan dulu, dia bajalan. Ih. Dia bajalan dulu. Ha, siko. Entahlah. Pulang lah. Pulang dulu. Baru bagi cerita, ah. Ya. Dulu ni, ai, ai. Baru dia ka mandi lagi dulu, ah. Eh, tunggu dulu. Panik kalian ni kah? Tu jangan nyambut lotir, macam buang kang dia. Sampai anak bawa kah? Lope buang hantu dia kan? Ha. Lope. Eh, ah, cepatlah. Jangan tinggal kau. Apa, apa, cepat, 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 jangan. Kau rimbo, bonyong tu sombong dia lah. Sultan, Mak. Rimbo kau kan, sombong dia. Iyo, tadi. Eh, ilang, ilang lu, Bang. Dari mana, Mak? Ah, rami tu. Ah, kiri, Mak, ado perampokan. Oh, ado perampokan urang tu. Sia yang bawa dulu tu? Ni, Den. Ah, tu lah. Tu balik den mah, ke baliang ah. Tak pula lagi. Ha, bali baju, Mak. Indak, indak, ayo bali baju. Ah, baju bismillah tu mah. Bang, baju masih. Hah? Eh, urang baliak ni. Ha, urang baliak, urang. Ha. Ha. Oh, ka pulang ni dah, copet dah. Ka pulang, eh. Ha. Hah? Itu lah tabaliak ni. Jadi itu baliak tu lah, untung. Mana baliak baju tu lah? Itu pasang lah. Itu lah, itu lah. Ha? Alah. Itu baliak ah, itu lah. Eh, itu dah baliak ni. Itu dah, biaso kali ko. Ko indak. Dah tarik dah. Tuh, apo lah kaki? Haji. Ha, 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 lapiak ah. Baliak, baliak ni ko. Hah? Itu jan baliak, baliak lo katik lek ko. Terus? Hah? Terus? Yo, ah, ni. Jan sambang dari rimbo lah. Dah, ayo, ayo, dah. Kau lapek dari situ kah? Tunggu, Mak. Itu ada dulu lapiak. Dah pakai lapiak, eh? Pakai lapiak. Tu aja situ dulu. Ha. Duduaklah, eh. Duduak jan dulu. Kau royal lah bilang kau. Ni alak tu. Hilang dari rimbo deh. Itulah, ado kecek ni, anu urang ko, Mak. Padah jo anu urang. Hilang kecek tu, baa dari turun ni, Jo. Nak obeh deh. Ni baa leh. Nak iyo pun habis madah. Cik lah iyo songsang, tukang uruik, amuruik dak pandai. Ni pinggang ni lah iyo. Hah? Pinggang. Pinggang dulu lalu. Ha, iyo tu dah. Kurang akarnyo. Eh, Ten? Hah? Lah iyo surang takontuik. Ayo, eh. Jadi itu, den cako baserobok jo urang, ado gaek. Pakai apo, model rimbo ya. Inyo ngecek ka den cako. Jadi den ndak picayo dah. Kami yo lo bari tu cako. Hah? Yo lo bari tu cako. Itu nan sabut den cako. Yo. Itu kalian baan. Betul tungkek kan? Yo. Ah, itu. Oh, pilihan aja kau taruh yo. Antu balik sampai model itu ngecek den. Ah. Ni diambiak ni kami kan. Sombong-sombong di rimbo kecek kan den. Entahlah dah. Mak ado boleh sombong ko. Ketek. Ketek. Ni saketek. Ni kalau lah sobok urang itu, nyo itu. Ah, namo dah. Lah kona dah. Ah, ni wali Allah dah. Kalau wali Allah tu, yo, itu. Ni bisa manyerupai urang, ni makhluk Allah tu dah. Maagiah patunjuak ka bakeh awak. Jan sombong, yo, tu kalian aja itu. Itu rimbo. Kok nampak lah makhluk tu lah, kasado nak bitu nan duo. Dah beri kalian. Aka rimbo ko jan nak ora-ora kalian tu. Minta izin nak pandai. Aman nyomor dalam tu dah. Dah beri kalian lah. Nah, ka suruah oleh urang lobang tu nah. Dah lah, suruah oleh. Nak mandi dulu. Ayo mandi dulu, suruah hasil dah, piang. Kau nak piak ada no? Kau nak lah. Urang tu no, piak. Hah? Ya, dia mandi. Nah, urang tu ni, urang tu ni, urang tu. Iko. Iko urang tu. Ha?